Паян Христос тӗнӗпе пурӑнакансем Петӗрпе Феврони кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Православи чиркӗвӗ вӗсене ҫемьесене сыхлакансем тесе палӑртнӑ. Раҫҫейре уява 2008-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унӑн палли – салтак тӳми чечек. Пирӗн республикӑра чылай ҫул пурӑнакан тӗслӗхлӗ ҫемьесем чылай. Вӗсенчен пӗри – Куславккара 65 ҫул пӗрле пурӑнакан Шишкинсем. Ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхне пӗлме эпир вӗсем патне ҫитсе килтӗмӗр. Пурнӑҫ ҫулӗпе чылай ҫул алла-аллӑн утакан Татьяна Максимовнӑпа Николай Степановичӑн тунсӑхласа ларма вӑхӑт ҫук. Ҫуркуннерен пуҫласа сӗм кӗркуннечченех вӗсем анкартинче тӑрӑшаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ, улма-ҫырла туса илеҫҫӗ. 65 ҫул каялла пӗр-пӗрне юратса тӗрев парса пурӑнма тупа тунӑскерсем виҫӗ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паян вӗсене пилӗк мӑнукӗпе виҫӗн кӗҫӗн мӑнукӗ савӑнтарать. Ачасене пӗчӗклех ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ӗҫе тухса кайнӑ чухне ачасене наряд парса хӑварнӑ. Паян ҫавне-ҫавне тумалла. Паян сан очередь урай сӗрмелле. Ҫемье тӑнӑҫлӑхӗ пӗр-пӗрне хисеплесе, пурнӑҫ ҫулӗпе килӗштерсе хура-шурне, савӑнӑҫне ҫурмалла пайласа пурӑннинче теҫҫӗ юратупа шанчӑклӑх орденне тивӗҫнӗ Шишкинсем. Пурнӑҫа-и? Иккӗн ҫинче пулмалла. Пӗрле пурӑнан тӑк иккӗн ҫинче. Пӗччен утӑ пӗччен ниҫталла та каймасть. Эп те ҫав пекех ниҫталла та каймасть. Иккӗн пӗрле пулмалла. Арҫын та пулас пулать укҫа. Ӗмӗрӗпех пӗрне-пӗри итлемелле. Ҫемье альбомӗнче пурнӑҫри кашни аса илӳ упранать. Татьяна Максимовна ӗмӗрӗпех Куславккари автофургон комбинатӗнче малярта тӑрӑшнӑ. Унӑн мӑшӑрӗ Николай вара мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех столярта ӗҫленӗ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ. Таса юратӑва типтерлӗн упраса пурӑнма пӗлекен Шишкинсем ӗҫлес енӗпе те, ҫемье хаклӑхӗсене упрассипе те ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Ӗҫ вӑл – пурнӑҫ илемӗ теҫҫӗ.